Hayırlı gün, kadirli dostlar. Assalamu alaikum, hürmetli tuğanlar, kardeşler. Bugün Sibay Gimnaziya internatında dur bayram. Elnise Aldarxanova Karimova'nın Üleseyim Handığı kitabının isim tuyu. Üleseyim Handığı kitabı Respublikanın devlet tillerin hem Başkortistan halkları tillerin üstürüge hem haklauga yöneltilgen Başkortistan başlığı grantı kitabına sığarıldı. Hem kuşunda avtordan üzerine yazılgan 37 yerden turgan disk äzirlendi. Bugünkü bayramga Sibay kalahanan instituttan, pedagogiya kollejinan, filarmoniyanan hem Silebe ülkesinden büyük köp konaklar keldiler. Kişi dünyaga kelgen iken tüp öz burusты üterge tiyиш. Tantanabızda asıl üçün Hud Gimnaziya internatı direktoru Roza Hammadkada büyük babaga birler. Rahim etiger. Komanda tüdüp, şu komanda bilen birgelep işlep, mına uşu Respublikanın başlığının grantına layık bulduk. Hem 470 min aldık da, mına bugünkü günde kurur hedef nisik bit işlenlik, nisik nidey rezultat bidin işi bidin. Şuna Serhimen o proyektin rukovodители Petrga bola, çünkü küp köz anlatıştı. Şuna bugünkü günde birge mına Serhimen bilen özü bizim konaklarımız bilen birge şatlanıp şu prezentasyonu kararga sakıram dedi. Öylesey. Bebek bugün konakka varıga teyişelik. Balakayım, yaşıl oluduktan kalan balakayım. O şu kaybederdim en kitapta. Bu yavuzlarından kitaplar yazarına o şu Nostay olatayım, Rabbim Allah balakayım. Şu fikrim ruhlu bu da. Onun şiirlerin Bülübüzge ruh nıkkını aldı. Hikayelerin Bülübüzge büyü saldık sürekli kızım. Harbi balakayım bayıl git, Mustay olatayıma 100 yaş onun jubileye. Balakayım ileri. Bana balam, onun jubileyine benim elmise ahiretim menen. Remil oğlum, yer yazganlar. Harbi kızım, bana şunun hürmetine bugün bizim o şu meclisimizge filarmoniyahan yarısalarımız gelen tugul mu Züleyha kızım? Ağaydar, apaydar, sahne hizdeki. Eydiniz rahmetiniz balakaylarım. Arama eyyeti düşküne bu merkeydin yenilim elleri Allah'ın avrayı kalemine askonların yine şendelleri
yaşlı izkerilip düşteni dumanlarım. Ey balam, eydirle unutup ikenmen. Mustaya hayvadım, yeri yemlette olun. Allah'ım, bir de o yemletlerimden tutaştırın. Amin. Ey balam, şulayından yaşlı, mağdursa, yaşlıktan kadrini bilir gerek. Heydi hemek yaşsak da bir de kızsak da hikirip yürütür kaynak. İndi kızsız kına olup. Bana balam, oşu kumazdı, benim olatayım bule gitti. Onun amanatı Abdullah Seyidi olatayım, hem onun kulu Enver olatayım bana. Oşu yıl kumazdı bule gitti, bana amanat edip tapşırdı. Balam tini, boğundar sıvırı üzülmehen tini, hünerli bulağı tini, hünerli kişi bir kaydala yok. Bana her vakit hünerli kişinin işi dereceli bulatine, hünerli kişi yok bulmadığını. Bana şunun üstün hünerli bulu gerek. 70 türlü hünerde ad balam. Ana şunun üstün, ey ular kilip durup valim buldular. Şu diklim hünerli buldular. Bana şulaydı, balam diye, yine bir sakoşu kumatine, durmuşumda gerek bulatine nasıllar da bana balam niye gerek buldu. Umur uynağan kişinin eski dünyayı yaktı bula. Umur uynağan hayın kuni kuteriler. Umur bu kişini davalay. Bana şulay balam, şunun üstün delik bede ses kurbislerimizge tağıp her vakit talak umur uynay turganlar bizim öyle şeyler. Biz ulardan kumut oynağanlarından mağdur ittirip basıp beyi turganı kalakayın. Bana şunun üstün oşu kumut amanat edip tapşırıldı. Boğundar sılvırı ödülmehen üstün balakayım bıl kumutla bana yine tapşıran balakayım. Hakla balam yarayım mı? Unkulum bilen al balakayım bana. Rahmet. Eye balam bana. Bu serli hamdı bir yürek serleydi. Yaşlıkta izge düşüren balakayım. Benim oğlaktan bir de önerli buldu. O şu diklim, burayısı buldu. O ağaçtan hırlar bir tane işleydir aynı. Bana elip bir balam, bu ağaç kalakında seri var. Ben elip 5 parmak taşlayıp, bulunduğundan aşağı parmaklarımdan. Onu aşağı indi temizli bulatır aynı. Hazır ben o şu ağaç kalaklarımdan aşağıyla, ağaç kalaklarından aşağı bizim aşkağanımızda var fayda balam. Şu diklim, şunan balakayım bana ağaç havutlarda işleydir aynı olatan. Şu diklim dertli buldu bir dolu, biz ağaç havutlarımdan kımız istedir aynı. Kımız iskende olar kilip durup, merekeleşip durup, hüyleşe durganlar. İndi ben kızıgıp tınlay durganlar. Bana şulay balakayım. Her bir nemenin uç seri var. Bana şunun üstün sirdi, bana handı kaplay. Şunun üstün bizim sirli handığımızda şu diklim izgilemeler var. Bu kalaklar menen de balam. Biz rahatlanıp, hatsayında kalaklarda sınlatıp durup, bir bedeli balam bana. Yine bu hedeymeli aşağıda. Öyle eminim olatayım benim o. Ey, Züleyha kadın, oğlaktan o beyimsiyle oldu, o kuraysıyla oldu, o münacetler bile etti, indi mecliste şu diklim dertli oldu, özdürüp beyer yine balakayım. Kaçmedi. Bugün mendele beyimsiler gile tutun mu balam? Kiyender. Ey balam, Sakaryalı balam. Bizim de ürkütlerimiz... Beyimsiler, sahne hızdaki. Rahim ettigin. Ey gideli sekne kurderinde özdüre basıp beyi gideli ulandarım benim kızlarım. Ey gideli balakaylarım, rahim ettigin.
аманат булып тапшырыла килә. Балакайым, менә һиңә күз карашына хакла балакайым. Миннән бүләк балам. Кара балакайым. Кадерле дусларым, тугандарым, шулайтып һәрберебезнең өләсәйләребездән, обакайларыбыздан калган бүләкләребез хаклана. Шуның күз карашына хаклайык балаларым. Үземә максат куйдым. Хәзер мин башкорт халкының йолаларын, милли байрамдарын сценарийларда туплайым да, Алла бирһә китап итеп сыгарам дип. Һәм менә бу максатыма ла ирештем. 2008 елда Өләсәем ханлыгы китабым дөнья күрде. Менә ана шул 94 еллардан алып минем Өләсәем ханлыгы, Аллага шөкер, эй үрдәр яуланы, кайда караганда Өләсәем ханлыгы, телевизорда ачсаң Өләсәем ханлыгы, кайдалар бар дигән Өләсәем ханлыгы, Өләсәйләр килеп сагалары ханлык серләрен бүлешәләр. Шул тиклем миңа куанычлы булды бу Өләсәем ханлыгы. Һәм ниһаять Өләсәем ханлыгы китабы китап кәштәләрендә бөттеләр, миннән сорай башланылар. Өләсәем ханлыгы дигән китабыгыз кайдан алырга була, кайда бар? Конференцияга Даванга барганда, Ишембайга барганда, кайда барганда китабымды сорайлар. Шуннан Мәгариф министрлыгына мөрәҗәгать иттем, миңа шул китапты сыгаруга ярдәм итегез дип. Улар әлегә сиратка гына куйдылар. Шуннан һуң менә шундай миңа бәхеттәдене Башкортстан башлыгының гранты булдырылды бит туган телләрне хаклау үстерүгә. Һәм ошо форсаттан был яһәт кенә эшләнгән эш булды. Мин Роза Хаматковна индем, мин әйтәм, проекттан катнашырга теләйм. Һәм шундый ризалык булды. Яһәт кенә яй буе башта калкытмай ошо проектты эшләнем. Һәм китап шулай ук яһәт кенә безнең китапта дөнья күрде. Безнең китапка инде йолалар, гореф-гадәттәр, милли байрамдар, саралар өчен сценарийдар ингән. Адагында ошо сараларда үткәрү өчен йырдар, хүзләре һәм ноталары. Шуннан уга өстәмә рәвештә шулай ук безнең диск эшләнде. Миңа шул тиклем ярдәм иткән, ярдәм күрһәткән, менә ошондай үземнең иҗатташ дусларыма, проектты эшләгән иҗатташ дусларыма сикһез рәхмәтемне белдерәм. Ә инде бу китаптың шулай ук тагы бер рәхмәт сүземне yetkерәм. Китаптың тышында биләү өчен безгә көч салырга туры килде инде. Һәм менә әлеге Өләсәебезне дә сәхнә түренә сакырайык әле. Дилара Рафикова, Яугел Кумыслар ансамбле җитәкчесе, алкышлап каршылайды. Китап тышында безнең Өләсәебез, һәм шулай ук китап тышына безнең инеп китте Өләсәебезнең җиәнсәре Зөләйха Мөхәммәтова. Рәхимет Зөләйха. Алкышлап каршылайык, яймайды икән безнең Рәхимет. Шуннан һуң калгандары Бында әле килеп бетмәгәннәр ахыры, кемдер ярдәм иткән барыгызга да рәхмәтемне белдерәм. Өләсәем ханлыгы ошулай серле булһын. Өләсәем ханлыгы рухи кыйммәттәр белән тулып торһын. Һәм ошондагы сценарийларда рәхәтләнеп файдаланырга язһын. Йырларыбызды йырларга язһын. Һәм шулай ук әйтергә унытканмын, Сибай филармонияһы улар әле ашыгып кына кайтып киттеләр. Улар да сикһез ярдәм күрһәттеләр. Уларга бүләгемне тапшырдым һәм һезгә сикһез рәхмәтемне yetkереп, Өләсәем ханлыгы китабы һәм дискты ихлас күңелдән бүләк итәм. Егетләр, рәхмәт. Алкышлайбыз. Уңыштар юлдаш булһын һәм һәрвакыт шулай иҗатташ дуслар булып калайык. Рәхмәт сезгә. Шулай әйтергә кирәк, Канисар Кимьяновнаның китабы һәм дискі безнең Силәбе өлкәсенә без ебәрдек. Килеп чыган министерствога, унан Оренбург өлкәсенә, Курган өлкәсенә һәм 4-нче Татарстанга ебәрдек. Менә ошондай китап һәм диск кулланырга. Шундай проектта, шундай план булгайны. Рәхмәт. Һәм без үзебезнең интернаттарга таратырга уйлыйбыз, үзебезнең республиканский интернаттарга. Шулай ук менә китап, менә диск.
һәм үзебезнең Сибайның мәктәпләренә бирәбез, һәм Министерство образования Республики Башкортостанга без алып барабыз 54 китап һәрбер районга бирәчәк. Менә шулай. Зур эш эшләндек, Аллага шөкер. Рәхмәт әйтәбез. Зур рәхмәт. Димәк, безнең Башкортстан Республикасында дәүләт телләре һәм шулай ук башкорт халыклары, Башкортстан халкы телләрен үстерү һәм хаклау максатында безнең Башкортстан башлыгының гранты, әлбәттә безгә тәтене без шул тиклем куанабыз дип кенә әйтә алмыйм. Ондай грант шулай ук безнең Сибай педагогия училищеһының коллективына тәтене. Бүген без бик матур сарайга йылганбыз. Һәм һеҙҙе ысын күңелдән Роза Хамматовна һеҙҙең коллективты был еңеүегеҙ менән ҡайнат ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Был сәләмде институт директоры Азат Сәлимйәш Балиев тоже һеҙгә ҙур сәләм ебәрә. Әйткәндә без Сибай гимназия интернаты менән бик тығыҙ бәйләнештә, безнең студенттар һеҙҙә практикала үтә һәм һеҙҙең уҡытыусыларығыҙ менән беҙгә эшләйбеҙ. Һәм һеҙгә ҙур рәхмәт ярҙамығыҙ өсөн. Һәм бөгөн без Әнисә Рәхимәнованың китап исем туйына йылғанбыҙ. Һеҙгә ҙур уңышлыҡтар теләйбеҙ, ижади уңышлыҡтар, артабанда бергә тығыҙ бәйләнештә булайыҡ. Әнисә Рәхимәнова беҙҙең институтта студенттәргә уҡытыу, тәрбиә ролендә тоже бик ҙур роль уйнай. Һәм һеҙҙең китабығыҙ бик ҙур әһәмиәткә, баһаға лайыҡ. Һеҙгә эшегеҙҙә, ижади тормошығыҙҙа ҙур уңыштар теләйбеҙ һәм һаулыҡ. Рәхмәт. Ҡәҙерле Роза Хамматовна, гимназия уҡытыусылары, уҡыусылар, бөтә педагогия колледжы коллективы исеменән һеҙгә ҙур сәләм һәм сынатты ҡотлауҙар. Әйтеп китәйем, 19 йылда безнең республика башлығы грантында хәҙер 230 шул тирә заявка булды. Бөтә республиканың 230. Анан беренче предварительный экспертиза үтте һәм 160 заявка ҡалдырҙылар. Шул 160 заявканан 40лаган заявка грант бирделәр. Сибайдан 10лаган грант булды. Ул грантҡа Аллаға шөкөр, интернат гимназия грант алды һәм беҙ алдык. Беҙ миллион алдык, конечно. Һеҙҙе шул грант менән ҡотлайым. Ысынлап та ул ҙур эш ул. Гүлдәризән безнең колледждың уҡытыусыһы ысынлап та әйтер. Мин дә әйтәм, йәйгеһен ысынлап та эшләнеләр. Йәй буйы ул заявканы туплап, барып, йөрөп тигәндә артынан аңғып булмай итендә шуға һеҙгә шул уңыштар, артабан да гранттар күп булһын. Шулай теләйем, шул уңыштар һеҙгә ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ ҡәрҙәштәр. Мин Урус мөхитендә, Силәбе өлкәһе Ҡаҙыл районы Ҡаҙыл ауылында башҡорт телендә ижад итәм, шиғырҙар яҙам. Һәм минең ике генә әле һәйбәт дип танылған йырым да бар, Дамир Солтанов язды. Ул шиғырҙарымда минең ул йырҙарымда яңғырар дип уйлайым. Һәм һеҙҙе ошонда Сибай ерендә күреүемә бик шатмын. Аралар бик алыҫ түгел, шулай мине һәр ваҡытта саҡлыҡ. Хөрмәтле ҡунаҡтарыбыҙ, ҙур рәхмәт. Шулай уҡ беҙ дә һеҙгә үҙебеҙҙең күстәнәсебеҙҙе бүләк итергә йыйынабыҙ. Рәхим итегеҙ, уҡытыусылар. Әйҙәгеҙ, ҡунаҡтарыбыҙ. Был китап тураһында нимә әйткегә килә, һәм уның авторы тураһында Әнисә Абдраханованың ижады менән беҙ бик күп йылдар таныштык. Һәм дә уның ижады нисек үҫкәнен беҙ күреп киләбеҙ. Бөгөнгө көндә уның киләһе шундай юғары баҫҡысҡа табыла аяҡ баҫыуы менән ҡотлап килгәнбеҙ, ҡотларға килгәнбеҙ. Был китаптың бик мөһим икәнлеген шул яҡтан ҡарап әйтәм. Әлеге көндә беҙ педагогия колледжы тураһында бер-ике һүҙ әйтеп китәйем. Быйылғы йылда беҙҙең 2 грант яуланды бит инде. Сибай ҡалаһы
ике грант яулана, шуларның бірі Әнисе Алдырханова алды. Hem de ikisi grant bizim Sibay Pedagogik Kolleджінің 5 оқытушы тарafından яуланды. Biz бұл Башқұртстан дәулет тілдері, рус тілі һәм башқұрт тілінің үттеруге арналған бұл гранттар. Шуның үстінде, мына үдебедің гранттың ісінде біз рус халқының һәм башқұрт халқының фольклор байрамдары менен Силебе өлкәһендә, Ырымбур өлкәһендә һәм Сибай қалаһы һәм Урал райондарында сыгыш яһап бетеп барабыз инде. Тамамлайбыз бұл эште. Һәм дә мына нимә әйтергә була? Әнисе Алдырханованың ошо Өлөсейим хандыгы дигән китабы, бына ошундай байрамдарды үткәрү өчен бик зур терәк, укытучылар өчен дә терәк, тәрбияселәр өчен дә терәк, һәм безнең халкыбыз өчен дә терәк, киләсәк буын балаларыбыз өчен дә терәк. Башқұртстан башлығының туған тілдерді үстіруге арналған грантына бүгінгі киселе тап бына ошы китаптың исім туйы өтті. Бұл бик те керекли башлаңғыз. Бұл біздің туған тілдерді үстіру үшін шул тиклем оңышлы ішленген іш. Бына бүгінгі киселелі біз бына шул китаптың исем туйында Әнисе Рахимянқызы Алдырханованың Өлөсейим хандығы китабының шул тиклем истәлекле, бай йөкмәтлекле булуын күрдік. Оның аудиодискла сыққан, бик көп йырдар индирелгән онда. Һәм бына киселе шундай рухлы, бик матур үтте. Онда дәрәҗәле кунактар сакырылган ине. Бездә бына командалар ансамбле менән бик матур итеп сыгыш яһанык. Һәм бына ошо китап киләсәктә туган телде өйүселәргә, балаларга, укытучыларга, халкыбызга зур рухи бүләк булыр дип ышанабыз.
байрам менән котланы. Салтанат өлгілі бейеу ансамблі етәксігі Фәнүзә Мөхәммәдиянова. Алкышлайбыз. Әссәләму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһу. Аллаһ Тәгаланың рәхмәттәре һәм бәрәкәттәре яуын. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Бүген гимназия интернатында шундай матур, бик мөһим сара узды. Әлниса Алдырханованың мына ошо Өләсәйем хандығы дип исемләнгән китабының исем туйы узгардык. Шуның өчен мин әйтер идем, шул тиклем куандык. Без Әлниса менән шул тиклем тыгыз бәйләнештәбез. Аллаһка шөкер дип әйтәм. Ул ниндәй генә һораулар менән без аңа мөрәҗәгать итсәк тә безгә һәр сак үзенең матур гына иттереп фольклор белгесе буларак үзенең безгә кәңәшләрен бирә. Шул тиклем ул үзенең эшенә игътибарлы. Без уны шуның өчен ихтирам итәбез. Иң мөһиме менә уның бүген сыккан ошо Өләсәйем хандыгы бик кадерле бүләк. Бүтә милләтемә бүләк. Бүтін халқыма бүләк. Ошо китаптан шул тиклем иң кадерле комарткаларыбызды йыйып сәхнәгә сыгарырга була. Мына шуны әйтер идем, бүген безнең Яугил халык кумыслар ансамбле белән берлектә без куанып килдек, куанып сыгыш яһанык. Әлниса Алдырханованың шул тиклем ошо китапка матур иттереп үзенең бүтә булган күңелендәге хазинаһын, күңел төпкөлдәге йөрәгендә хакланган комарткаларын язып сыгарган ошо Өләсәйем хандыгында. Ул Өләсәйемнең хандыгы бик серле. Мына шуның өстендә мин әйтер идем, бүтә башкорт теле укытучыларына һәм үземнең башка өлкәләрдә эшләгән тугандарыма, милләттәшләремә ошо китапты алып, ул ошо китап кәштәнең түрендә генә торырга тиеш. Һәм әгәр дә безнең гореф гадәтләребез югалмай икән, моңдарыбыз да югалмас, һәм киләсәгебез дә өметле булыр, һәм без рухлы булып яшәрбез. Милләтемнең киләсәге сәскә атыр. Шуның өчен башкорт рухлы булып, милләтемә тогры булып, халкыма ошондай китаптар без сыгарабыз икән, без Аллаһка шөкер дип, Аллаһ Тәгаланың рәхмәтендә булып, киләсәккә буындарыбызга тапшырһак, безнең буындар сылбыры өзелмәясәк, башкортым яшәясәк, һәм милләтемнең ханы ла артасак, һәм һәр сак безнең күңелдәрне рухландырып торыр. Мин шуның өчен Әлниса Алдырхановага үземнең исемдән, Яугил халык кумыслар исеменнән рәхмәтемне әйтәм. Ул һәр вакытта ла безгә ярдәмчы, ул фольклор белгесе буларак безгә үзенең олы кәңәшләре менән һәр вакытта ла ярдәм итеп тора. Шуның өчен Аллаһ Тәгаланың хаклавында, яклавында яшәйек, Алла бирһә. Бергә булайык, бердәм булайык, Алла бирһә. Шулайтып халкымның коты булып, Аллаһ Тәгаланың нурында нурланып, Аллаһ Тәгаланың иң һөйүкле бәндәләре булып яшәргә насип булсын, Алла бирә. Амин. Хөрмәтле кунактар, менә шулай безнең арала йондыз кебек башкорт кызлары үсендәр, бөркет кебек матур, батыр егетләребез үсендәр. Һәм рух дигән оскынды улар безнең киләсәк буынга җиткерһендәр. Һәм һәр берегезнең дә күңелендә башкортмын дигән орлык ята икән, ана шуны без киләсәк буынга таратырга бурыслыбыз. Һәм менә нәкъ ошо Юсыпта безнең Өләсәйем хандыгы
һеҙгә ныҡ ярҙамсы булыр. Өләсәйем һандығында төрлө байрамдарға сценарийҙар, рәхәтләнеп байрамдар үткәрегеҙ һәм киләсәк быуынға беҙҙең йолаларыбыҙҙы, ғөрөф-ғәҙәттәребеҙҙе еткерергә яҙһын. Бына ошондай матур ҡыҙҙар, егеттәр бейеп торһондар, йырлап торһондар һәм күңелдәргә беҙҙең дәрт осҡондары һалһындар. Бына шулай гөрләп йәшәй беҙҙең гимназия интернаты һәм гимназия интернатының үҙенең махсус гимны бар. Гимназияма. Әйҙәгеҙ әле алҡышлап ҡаршылайбыҙ беҙҙең гимназистарҙы. Рәхим итегеҙ,